Ber pwo Rwot. Nakanaka. An lami caden. Ber waliwu. Rwot apwoyi lacwec pi niyena ni cwiny lwakki ca man. Atye ka tito kit macalo in Lubanga ikonya kwede wek guwiny. Winy lega ma kelo boti i nyingi maleng, Yecu Kricito Rwotwa. Ber pwo Lubanga. Yecu cango dano ada, dok Yecu bene konyo dano ada. An onongo pud pe alarre, jami muloya tutwal onongo tye jami aryo nyo adek. Gin muloyo kwona onongo obedo abor, woro jok ki mero kongo ki bal mapol. An jok onongo olanya ma onongo opoka woko ki okakana. Abedo pa neya i nge to pa maa ma pud atidi nio ka anyomo onywalo lutino cok adek angwen ma dong jok olanya adada jok ki i nge jok omaka dyeceng jo mapol pe gineno ka jok makogi an jok obino atye ma aneno ki wanga ma giwoto. Obedo cawa 11 ka ma atye ka wango poto ka walo poto ma giwango yugi wek apit kodi ci aneno awene adek ka gibino gukemo atir awene obino ma gingweco i kor wadi ka ma akwanyo nyonyo me kwer dyang wek ago ci gurwenyo woko ci jok odonyo i koma woko awinyo piny bedo kukuk kukuk gin adek Gin mukelo jok i koma en aye abor ma an atye abor ki dako pa lawota jok oyela adada oyela dok oyela onongo dong gimito dok loka an dong adok kwa ajoka Ci i kare ma awinyo lok kom larre mukwongo, latitta ni larre ber en Stanley Bishop otitta ni meno pien onongo cen dong oya adada onongo atyeko jamina weng ciling dong pe bota gin onongo pe atye kwede gweno dong pe bota wot ajuki wek acang ento dong acang kom ci abedo ki cwiny Mada ni ka ci larre icango dano ada ba onongo myero alarre ma kun en otit bota ni en larre pe otita dong wali ko ikur dwe me 11 gibikelo jiri kany ci ada dwe me 11 kicwalo jiri paimol lacwal jiri ma alip acel ki miya abongwen ki pyeraboro wiye aryo dwe me 11 lucwal jiri ladit Tony en jo ma aneno ladit William en Ken gin jo ma gucwalo jiri en kano largi iye. Ma dong ladit aneno ma lwonge John ogenga waco ni meno an abipoko jo mukene bino bot in igwokogi wek iwot kwedgi gutit jiri akuro kwe akuro kwe ngat mo ekelo bota dong peke. I ceng angwen dong jo-ni dong tyeko ticce wa i ceng cabit dong gidok. An gin ma Lubanga onyuto bota en man. Onyutte ni yabo ka aneno dano mo obedo i pol, oruko cati matar, cwal macek matar, citoking matar ki but matar. Ci ka aneno jo-ni, tye jo mogo ma mine ka tyene kany, pe myero ane ngat ma obedo i pol-li. Orune doki. Aneno ka dok kiwaca ni meno, aneno jo muruko bongo maleng giwoto kaca, gimano gang amana. Ci giwaco ni, gilwongo ni Camuel, wubin kany wun ki minno, nen kit ma komwu col kwede. Ci cwinya tuk dyewor nino dong pe aywe me ruko piny me ceng abic, cwinya dong ni dong laro tum mako do. Ci dok an anongo laro ada, waciko nyim i poto ma dong piny me tuko. Awaco ki me otta ni, In iony kongo i pii, diki ceng abicel ipuro nyimwa i cabit an acito ka larre. En weng inongo dano kwe. Awaco ni ony kongo ya. Ci en myero otwonyo kongo i pii. Acako cito bot dano, kipuro nyima diki cabit acito ka larre. Puro nyima diki cabit acito ka larre. Abedo rweno puto nyim ki ngo? Ki larre kacel. Ipuro nyima diki cabit acito ka larre. Ci wod acowa ni i cabit wan ocito ka larre wan kwedi. An onongo amato taa pe anino wa dyewor. I ruk piny me ceng abicel dano omukke i potona ka puro nyim. An acwinyo taa amato taa me agikki dong ogiko odiko an acwinyo taa aboyo taa madit acwinyo aywayo taa me acel taa oona tutwal oona dong mito neka ci adiyo kuman akelo tukeno ci acito i poto aputo nyim oputo nyim nyim obuto woko i poto pe ywek i poto dit. Ki i poto an amato taa um kicel, adok gang. Wi otyema dong akwanyo bongo aluto i pii, alwoko pien tye acika kwene ka larre. An adok tok i taana ni, ma peya akelo taa i doga, taa oona ci dong abolo i mac, agikki gudo taa dong eno. Piny oru odiko, anongo bongona pe otwo. An atimo ngo? An dong kadi dong ni ngo? En ogeny bongona ci ka larre kwede. Aruko koti mo ki dinga. Tamo jo ma guneno kaca oneno. Bongo koti mo yec ma bedo ngene bel bel. Koma ducu ngwe tar. Acito anongo wil cut gang Stanley. Gupenyo ni lar ba awaco an gin okela abino ka larre ya an abino ka larre dong gin okela eni. Ci wali gung piny awaco an pud pe alarre keken amito acel alarre ka ma lwak tye ma opong iye. Dong jami ma gin ocoko ki i dye gang me awanga dong icok an aye dong atingo wan dong odok dong i citecen. Wacito i gang pa nera dimin ci arumo conga piny cut. Tekke ayelo Baibul i cinga kuman ci joko nge tinga ci obola ogora piny ludur ci gulwiya woko dong bene gulwiya alwiya pe gucito ya gulwiya woko. Can okome bedo mayot-ti, kiwango kicoko jami me kome kiwango lwetgi ma onongo tye i jami ma wigi guwango woko. An abedo aneno aneno kit dano tye kwede pien pud adonyo i kin dano manyen cam ma kiryebo ka poko cam wan obedo gipoko cam wacamo wacamo ma dong piny omene nino omako wanga woko dong. Acito i ot pa maa mo ci acito abuto piny. An aco odiko nino pud acako nino ni acel aco odiko ma piny oru anongo dong adok kena an dong aa ki ka nino anongo adok peke pien ma nongo abut piny otyeno pa co pa lokke alimo yweyo cwalo i cwinya. An dong abino ayweyo dyekal weng Acako wot me cito i ganga ni, Lalara Yecu, ngat mumaro kongo timo bal, Lalara Yecu, ngat mumaro kongo timo Awero wer wa i ganga, ka an ao i ganga ci akwanyo kweri acako tongo taa, atongo taa me poto weng, nongo taa dwong ata i ganga. Jo mukene obino otingo taa i caa-nu ma nongo apiko poko ngoko tingo kwede. Abedo Ka ma dong lar ocako dongo i kwona, ma dong acako nongo teke, acito acoko en taa ma dano ringo dok abino wango weng ducu. Ento jo pwod ka aciko acoka i liba, ka atye i liba, nongo acako pwonyo ngut ki bot obura, canto, acako pwonyo ngut, ka acako pwonyo ngut-ti, Nino mo acel, aneno ka giputo kwona ki i coto, aneno ka giputo kwona kwona kati woko ka onongo dong awoto ma dong ato woko i wi lobo ka giputo kwona ki i coto i nino mo abedo wiya omuc tuc wiya eni omuc tuc pien wiya rem ci yamo ma ngic odonyo i wiya Gin omwoc an pe aneno ocito woko pien omwoc ci tuco oa ocito woko dong ci anongo yamo ma ngecce kipiko i wiya ci okweyo kome nongo abedo i larre abedo i larre i nino mo acel obino bota kuman awinyo ka dwan lwonga ni Camuel awaco ni ee imito neno Lubanga? Awene amito neno ci kinyut Lubanga leng dok leng pe bene dok nene an apo ka apoto ngo aryeba cwiny ka apo aryeba cwiny ci kinyuta min latin apo ka dong kinyuta min latin ni ineno min latin ma otingo latin-ni awene aneno ni man aye balli in icit bot co dako ma in itiyo abor kwede ci nguti. Apwoyo Lubanga. Kacokke obedo oromo ci apwonyo tuko gang apiny eni. Tuko bwena. Ka ma odwogo i yo, an aloko ki laco mo, laco mo ni, leg Lubanga pira, an i ceng adek ma diki-ni, wan dong cabit dong, An aciko angut bot co dako ma yam atye abor kwede-ni, Leg pira an acito i gang a dako gini, ci anguti. Pien giwaco ni myero anguti ka myero wek inyutta bala ko dong kwo. Ceng adek oromo, aa odiko, pako kwanyo Baibul, Ai Lubangana, aye wod kwo, Lubangana, Lubangana, aye wod kwo, aye i kom yatariya, Lubanga wanena ayela, Lubanga wanena aye latin polo, lalar Rwoda, won. Ma dong aneno gang ladi dong cok alego Lubanga, wa Lubanga, an dong acito en, ye dong ikwong i nyima. Acel anongo co dako ka tiyo me tye ka mato tingo mer ma pe mito to. Catan wa li tin aye dong ka toni. Awe catan ka tin da to ci da neno polo bene. Meno gin aketo. Ka tin da to aneno polo bene. Acito o amoto gi laco tu kwanyo kweri polo ca ca abor me dyeceng ceng lyet. Ajuko gi me tangi ni awe ko cunga me lok kwedi. Ci ocung. Awaco amiyo lok kwedwu ki dako-ni, Jalle ger ba, pe dano me yot. Ci olwongo dano, dako mo obino akwena miye. Ci ka ma guo kacel, an apenye ni, Wun mono wuwinyo an dong alare ko? Ci ka ma nongo wawinyo larre, wawaco walegu. Ka alego tum me tep, awaco ni abino ka lego kwede boti pi bal me abor ma atiyo ki dako-ni. Timma kec wek Lubanga ogonya. Wuling. Ci openye ni, In ilar alara ko? Awaco ni, Ee. Ni ka en elar ca kacce ni ko? Awaco ni, Kac konye peke. An dok apenye tyen me adok aroo tyen me aryo ni, Gin okela boti ba? Abiga lego kwede boti, tim aker pe bal me abor ma atiyo ki dako-ni, wek Lubanga ogonya. Dok oling dok openye peny adi-ni? Acel. An dok adok lagam adi mene? Acel. Tyen me adek dok adok dok apenye ni, Ba, gin akelo mere boti ba? Abiga lego kica ki boti pi bal me abor atira. I caa nu kom dako okok ki pien en ka tingo abor wan aryo. Man tingo wan dok wan adi? Tekki dong alego ki atum, cen gua ki koma ma dong aneno ka gicito cen agwen adek-ki, ka olokke odoko mon aryo ki laco acel, gin dong gicito kono mudok. Ryemo cen ma yam ni Yecu ryemo cen, Rwoda ryemo cen woko dong alimo yweo. Aye kodi kwele ma yam yela Yecu ryemo kwele, Aye Rwoda ryemo kwele woko dong alimo yweo. Aye kodi kwele ma yam lanya Yecu lanyo ryemo kwele, Rwoda ryemo kwele woko dong alimo yweo. Aye kodi kwele ma yam lanya Yecu ryemo kwele, Aye Yecu ryemo kwele woko dong alimo yweo. An alimo yer litino pa Lubanga cen wa ma dong aneno ka gicito ci acang wa tin atye bicop. Ki i nge akato ka ngut bot anyira weng ma yam atye abor kwedgi. Atyeko kici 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 jo ma yam aloko lok marac i koma ci alego kica botgi. Gin mo ma atimo acel anguto ko kici kici bot dano. Omiyo ka tin Lubanga oketa i rwom ene ni awok ki i ngut, ngut ocanga. Omiyo alimo ywe, alimo ywe dok alimo ngo? Yweyo. Acang utmego. Pi awok ki i ngut mukwongo lar dong omaka, kadi wok ki i ngo? Ki i ngut labongo alworo, angut, por Rwotwa Yecu. Ka imito kwo ma ngut matek, pe imung bal, wa me tingo wi tino, ngut i kom woko kici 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 kici. Angut bot cong mon, bot anyira, gin ducu ma atimo, akato bot wegine ka lego kica. Yecu ocango dano, Yecu olaro dano, Yecu olara dok bene ocanga, an apwoyo. Ber pa Lubanga, ber pa Lubanga, ber pa Lubanga. ka ma dong jok dodo tye ka lanya adada, awinyo ka abuto dyewor weng ka aja kok, ci dwange waco ni ka pe imiyo gweno maleng ma wiye alanga ki jo pa neo ci ito ma nongo dwe abicel peya okato. Pien onongo pud pe alare ba, ci atimo ada bene, amiyo jo pa neo ocamo. Ka ma dong lawor alara ma lare dong opoto i koma, an dong acito ka ngudo bot jo pa neo, ma awinyo jiri ki anaka ma ladit ocika pe ingut. Acito bot jo pa neo. Acito wa wali pa nera bino botwu, an abino alego kica, an yam aneko gweng wubino alengo wun wucamo. Timo kica ki Lubanga goyo an dong alaro. Catan okeco, jok okeco, jok okeco, jok ocito gwok ki pa nera kitung dota ko cut. Lwonga anyim kaka ma dano opong calo wun wubedo pien gange gang madit. An alego acel alwongo Bishop Stanley konya ki wot acel acito kilwonga ka nera lok tye kunu. Awoto wang ki Bishop Stanley. Awingo ni lamot dong ori, lamot dong ori. Awe an dong ao en ni dye yo dong obino dong bedo piny, dano opong i nim. Ni meno an ya aneko gweno, dano tye ka to ki gang, dano opong i nim. Ci wan obino ki ngat owaco ni kong ibin acito ni pe iye ki iye ci ineno tye. Awe an aye do, man gin ya amiyo ni. Dano ci wa lalego ci gwe pe gilego i gangwa kany ma lugo lok pe gilego i gang. An alego Lubanga bin ci inywak kweda lok ma loko. Tek alego litep jo mukene ogamo amen jo mukene okwero awe lok mo pe. Ci gucako dole meno gin ci ityero tyeti gin dong ni an aneko gweno otyeko dano gang o. Awale an pe atyero tyet atito ki aja kuma titwu ni tek aloko lok otum litebi ma dano pe ogamo lok tye ladit acel ma ilwongo Albina mo dano madit muteggi oa malo. Con opwo larre, opwo larre, lajok oye dano dong ola piny dano oto ko. Latin, dyel mene ogak kany peke, cit ma komi yot mak larre matek. Ci an angut wun omege kweyi jami mapol mapat pat ka acung i nyimwu atir nene ni wumak ngut walego. Rwot apwoyi pi caden ma an amiyo ki lutinni. Wek caden man obed me kony bot ngat acel acel. Wek wan-ni ducu wakat ka ngut i kom gin ducu ma wutiyogi i mung, wutuc ka maleng, wek kit macalo watye ka nyuto kor wek oo boti in Lubanga. Alego man i nying Yecu Kricito Rwotwa. Po Lubanga, cadene. Ai, ber pa Lubanga, Rwot aye kwanya ki cing mere okongo woko. Lubanga nen kwede atako cinga boti yen kica mako Rwot ma cinga kwanya ki cing mere otur. En obedo kica pa Lubanga oweko Yecu kwanya ki cing mere okongo. Lubanga nen kwede atako cinga boti do ber pa Lubanga ma cinga kwanya ki cing mere otur. En obedo kica pa Lubanga oweko Yecu kwanya ki cinga boti jone. Rwot Lubanga pwod abako doga boti, kica mako Rwot ma cinga kwanya ki cinga bor bona. Obedo kica pa Lubanga mara moyo kwanya ki cing jogi. Lubanga nen pwod abako doga boti do ber pa Lubanga kwanya ki cing jogi wa. Kica mako Rwot ma cinga kwanya ki cing jogi do.